Дуҫтар, бында какой-то бандиттар бит, мине ни тоттолар ҙа ҡулымдан бер машинаға ултырттылар ҙа и куда-то везут, дуҫтар, представляете ме? Мин үҙем дә белмәйем кемдәр икәнен. Ты кто такой вообще? Он сам не знает, кто такой. А ты кто? Прикиньте, какие-то немые бандиты. Конечно же, шаяртам, дуҫтар. Беҙ бында Кингсторҙың егеттәре менән. Бына исеме кем? Жамил һәм Алмаз. Бына китеп бара һәм Риналь. А что за не показывают? Китеп бара лошадиный фермаға, представляете, чтобы төшөрөргә реклама. Короче, скоро узнаете, как вообще снимаются рекламные ролики. Дуҫтар, бына егеттәр менән неудобно путешествовать машинала. Бына һәр миңә туалетҡа бар, урманға барам, кстати, бына урманға барам, өтә. Бына егеттәр һәр сыҡтылар ҙа баҫып ҡарап торалар. Чего вы специально вышли, что ли? Специально вышли, сыҡҡандар ҙа баҫып торалар, блин. Беҙ китеп барабыҙ Давлекановаға. Унда Давлекановский районда бар ти бер фермер, который туҡһан ат көтә. И вот шунда төшөрәбеҙ рекламный роликты. Представляете, мы иногда вот приходится по рекламе вот выезжать. Ой, Алла, отвалилась у него башы. Выезжать вообще икенсе ниҙәргә, райондарға. Урал, мусор ташлап киткәндәр. Офигеть. Күрәгеҙме, ниндәй матур урманда. Алайтым, беҙ бында Риналдың ни ата-әсәһенә ҡунаҡҡа сәй эсергә инергә булдыҡ. Асыҡтыҡ та, прикиньте, и решили бесплатно покушать у Риналя. Еще туалет бесплатно. Риналь сам предложил, әйҙә, инеп сығайыҡ тип. Ғәфү итегеҙ инде, беҙ бында талпай киләм тип. Представляете, беҙ күстәнәс алырға такой онотҡанбыҙ. Вот у Риналя мама молодая, оказывается. Молодая, ты были? Эйе. Был Риналдең әсәһе. Бына ошондай йәш кенә апай. Шунан һуң бына Риналдең атаһы. Вот. Мә, тип тороп килде. Риналдең атаһы ҡасты, әрсеп тора ине. Мә, тине лә китте. Килеп инеп өлгөрмәнем, алар сразу мине заставили картошку чистить итергә. Представляете ме? Вот шулай вот. Беҙҙә шулай. Эшләп ашар кәрәк, оказывается, Риналдең өйөндә. Так получается, икәүләп кенә йәшәгән, Икәүләп йәшәгән, балалар үҫте бит. Ай, күңелһеҙ түгелме? Өйрәндек инде башлап. Өйрәндек. Сез өйрәндек. Әйе. Сейчас как молодожены, да. Какой Риналь был в детстве? Ну-ка расскажите. Вредный, наверное, да? Или бандитом был, наверное, да? Самовлюбленность бар инде әҙерәк кенә. Ой, вот еще ты, ма. Самовлюбленный, оказывается. А так он очень милый. Меня заставили тут делать тут, да. Ну еще пирог кыркырға, представляете, ну. Вот этот губадья. Губадья? И еще меня заставляют мыть и вытирать стол. Она гулгает меня мыть еще. Мама, ты. Килин привезли. Ай, как будто килин привезли, действительно. Представляю, Альзира бында черный. Терпеть был. Да, аша ултырабыҙ. Бына был ауырып ултыра, дуҫтар. Чичи грипп аның яҡын килмәгеҙ. Өфөлә күрһәгеҙ, ҡасығыҙ. Короче, губадья, апай бешергән, винегрет эшләнек. Бөтәбеҙ бергәләшеп. Приятного аппетита, егеттәр. Рәхмәт. Бөтәһе асыҡҡандар. Обед, конечно. Короче, дуҫтар, Риналдың атаһы менән әсәһе вот с первого класса вместе за одной партой сидели. Представляете, вот как сейчас сидят, они также за одной партой сидели. Сколько лет вместе живут, прикиньте. И бер-береһенән ялҡмағандар. Они очень рады, что у них дети уже разъехались, и они как молодожены живут. Слушай, да? Не рады инде, как рады инде. Они, кстати, еще вот на такой кровати спали, пока мы двуспальную не подарили. Да? Правильно, тут так какая любовь у них. Это этот. Что они на односпальной кровати годами спали. Дуҫтар, беҙ бында уже бына килеп еттек Давлекановский фермерға, который көтә аттар. Ҡара, ҡайҙа аттары килә ята. Прикиньте, На тележке ана сверху можно. Тауҙан төшәләр. Представляете ме? Улар нимә өсөн төшәләр икән? Короче, төшәләр ҙә, и ана сразу һарайға инеп китәләр. Шундай тау битләүендә йәшәйҙәр, урынлашҡан ошо ферма. Ана уже заготавливать иткәндәр сено. Дуҫтар, аттар килеп төштөләр ҙә бөтәй. И бына бында һарайға инделәр ҙә, хәҙер аларҙы һауалар. Былар, оказывается, бейәләр. О, прикольно, смотри, сколько их много, ай. Бында һауалар, бесән. Ашаталар. Они улар свободный нейҙә йөрөмәйҙәр, что ли? Свободала аттар. Юҡ, былар ни? Ҡолондар. Ҡолондар? Эйе, инәләре пока ашағансы былар мында бикле торалар, потому что ни, бергә сығарһаң, һөтләрен эсеп бөтә. Һөттәрен эсеп бөтәләр, шуңа ни, беҙ төнгә генә ҡушабыҙ, и төндә уже улар гуляет свободно. Көндөҙ былай ғына ашаталар. Мин думала, вот, что Әбйәлилдә, Баймаҡта ғына ҡылған бар. Оказывается, получается, и Дәүләкәндә ҡылған бар. Да, мында вообще ҡылған. Прикиньте, дуҫтар, а я на самом деле думала, что Әбйәлилдә, Баймаҡта ғына ҡылған үҫә, и что шул яҡтарҙа ғына эшләйҙәр ҡымыҙ тип уйлап йөрөгәнем. Элек. Это выгодный бизнес. Дөрөҫөн әйтәйем. Әй, дөрөҫөн. Һүндереп тора. Я, һүндермә. Ныҡ выгодный. Короче, ныҡ выгодный бизнес, дуҫтар. Вы можете тоже ат һатып алырға и башларға, ер алырға ла. Вообще, мына хәҙер күп йәштәр бит ҡайталар ауылға и көтәләр ат. Бында һауалар бейәләрҙе. Мына ҡарағыҙ, ошондай даими аппарат бар, әбекәй. И мына Гөлнар апай ошайтып һәр береһе килеп баҫа, и шуларҙы Гөлнар апай һауа. Мына ҡарағыҙ, инде үҙе һөртөп ала, таҙа итеп имсәктәрен. А чё, уларҙың икәү генә, что ли, имсәге бар? О, прикиньте, оказывается, аттың ике генә имсәге бар, дуҫтар. Прикиньте, а я думала, һыйырҙыҡы һымаҡ дүртәү икән тиһәң. Ҡул менән һауһағыҙ, представляете, күпме эш булыр ине бит. А чё вы так это решили коневодством заняться, Гөлнар апай? Вам неохота в городе жить? В городе охота было жить. Ну, да? Ну, вот, муж так захотел, да? Не муж так захотел. Вот, короче, дуҫтар, представляете, какая дискриминация. Всегда женщина следует за мужем. Муж как хочет, так и поступает женщина. Вот, что за неравноправие? Ущемление прав женщин вообще-то. Может, он город там маникюр По образованию медик. Да? Да. Вот. Представляете, по образованию медик Гөлнар апай. Мына ошайтып йылы һыу ҡойоп алған Гөлнар апай. Аппаҡ ҡына сепрәк менән алаһың да, ә ул мине типмәйме? Ой, ой. Ласточка спокойно. Ласточка, пожалуйста. Ой, мамочки. Ну, блин, что ты меня толкаешь? Блин! Ой, ласточка, пожалуйста, спокойно. Мин һөртөп кенә алам, ипләп кенә, ошайтып ҡына. Бисмиллахиррахманиррахим. Дуҫтар, ошайтып алабыҙ, давайте. Мына интеге ошонда кейҙерә. Опа, видишь, как присосался? Вот, о, прикиньте, он присасывается, дуҫтар. Шап присосался, и она, и үҙе һауа. Вот до чего техника дошла. Элек бит инде весь ҡул менән һауғандар, ҡатындар, весь ҡулдарын бөтөрөп. Вот. Все тут продумано. Ҡалған аттар ана очередь көтөп торалар. Хәҙер, короче, дуҫтар, мына әҙ генә һөт һауып алдым бит инде, шуны хәҙер эсеп ҡарайым. Был теге нейҙең аттың һөтө. Әй, нимә, бейәнең һөтө. Какой-то странный, дуҫтар. Сладкий. Представляете, ну? Оказывается, бейәнең һөтө сладкий. Чтобы ат спокойно торһон әбекәй, ошонда һалалар һоло. Юл күрәһегеҙме? Һоло ашап тора. И аны спокойно һауырға була. Вот, ижа сығарып әле ана. Тибә? Короче, весь аттар тибешә. Мына Миләүшә апай, был фонтан. Целебное свойство, кем битен юа, сразу йәшәрә. Ошо? Эйе, мына үҙегеҙ эшләп ҡарағыҙ. Что-то было молоко мазда. Ну, бысраҡ түгел вообще. Апай, бейә һауағыҙ. 29 бөгөнгө көнгә. О, нифига себе, 29 бейә. Получается, көн дә шулай һауағыҙ. Эйе, 5 тапҡыр, 4 тапҡыр, 5 тапҡыр. 4 тапҡыр? Эйе. Көнөнә что ли? Прикиньте, дуҫтар, оказывается, көнөнә бөтәй. 4-5 тапҡыр бейә һауалар. Прикиньте. Айбулаттың атаһы менән әсәһе генә ошо 100 башты ҡарайҙар, бесән һалалар, һауалар, и ҡымыҙ эшләйҙәр. Ә ҡымыҙҙы ҡайҙа эшләйҙәр? Мәүлә ағай, ә ҡымыҙҙы ҡайҙа эшләйҙәр? Өйҙә? Өйҙә генә эшләйҙәр. Ә нисек эшләйҙәр? Күрәһегеҙ? Күрһәтәгеҙме? 5%. Эйе, я беләм. Беҙҙең бит мына ярыш булғайны. Праздник Кумаза. 23. Первое место заняли. Да? Диплом бар. Дәүләкәндең ҡымыҙы беренсе урын алған. Даже уҙып киткән Әбйәлилдең һәм Баймаҡтарҙың ҡымыҙҙары. Юҡ, Баймаҡтар түгел, мында беҙ ярыштыҡ Шишмә, Дәүләкән. Дүрт район. Мына Әбйәлилдәр, Баймаҡтар былай еңә алмаҫ инегеҙ. Шаяртам. Йомро матур тояғыңды да аларбыҙ юрған, ҡағас матур ялдарыңды уҡаларбыҙ юрған, өҫтөңдәге һылыуыңды төшөрсәле юрған, өҫтөңдәге һылыуыңды төшөрсәле юрған, тай ҡара юрған, тай ҡара юрған, тай ҡара юрған, тай ҡара юрған. Не устаете мы Получается, күпме ат ҡарар кәрәк, шунан һуң еще ҡымыҙ эшләр кәрәк, шунан һуң еще ҡаҙы эшләр кәрәк. Уны һатаһығыҙ бит инде. Һатҡас, это значит күп эшләйһегеҙ. Һеҙ арымайһығыҙ, что ли? Юҡ, пока юҡ әле. Папа, мама икәүләп кенә эшләй. Ага. Почему? Почему помощников не берут? Потому что ҡымыҙ эшләгәндә тәмне боҙалар. Тәпләп эшләйҙәр. Нисек һүгенмәсә әйтер икән? Әй, тәпләп эшләйҙәр, вот. Вот. И һауғанда тоже күп иттереп һауып бөтмәйҙәр ҙә. Тоже тәпләп инде. Шуңа былар, короче. Короче, үҙегеҙ беләгеҙ бит, если хочешь сделать хорошо, сделай сам, тиҙәр бит. Вот именно шулай. Ҡараны, вообще классный телефон. Раритет. Им беләһең, бындай телефон күпме тора. Это бесценный, прикинь. Вообще кошмар, шикарный, кошмар шикарный. Ничего себе. Беҙ бында реклама төшөрөргә килдек. Беҙҙе унда вот күрәгеҙ нисек ҡаршылайҙар. И у нас дуҫтар настоящий ҡаҙы. Будем пробовать. Хәҙер давлеканский ҡаҙын асып ҡарайыҡ әле. Ҡумыҙ, ҡумыҙ еще. Что тәмле, дуҫтар. Вообще. И обязательно ҡаҙыны надо запивать кумысом, дуҫтар. О, давай. Дәүләкәндә бына бишбармаҡты ошолай эшләйҙәр. Ҡаҙаҡтар һымаҡ. Бына бында аҫта ҡаҙылыҡ, шунан һуң морковка да бар, картошка бар, и бына ни лапша. И өҫтөнә ошолай күп итеп һуған һалғандар ҙа и бульон һалғандар. Вообще тәмле ныҡ. Булат менән, кстати, баяғы таныштым, дуҫтар. Айбулат ул теге ни фермерҙарҙың төпсөк малайы. Ул бында килеп ярҙам итә ата-әсәһенә. И занимается сбытом кумыса. Эйе? Правильно? Эйе, дөрөҫ. А, ни, аттың һөтөн эсәләрме икән? Ну, Башҡортостанда эсәләрме, юҡмы, а вот Мәскәү яҡларына күп иттереп һорайлар. Эйе, кешеләр бишәр, унар литр атнаһын алалар. Прикиньте, дуҫтар, москвичи закупают беҙҙең бейәләрҙең һөтөн, оказывается. А для чего, интересно? Белмәйем, аларын белмәйем. Алар һоралар, миңә 10 литр кәрәк, пожалуйста. Блаблакарға ултыртаң да ебәрәң. Ну, Башҡортостанда эсәләрме, юҡмы, а вот Мәскәү яҡларына күп иттереп һорайлар. Эйе, кешеләр бишәр, унар литр атнаһын алалар. Прикиньте, дуҫтар, москвичи закупают беҙҙең бейәләрҙең һөтөн, оказывается. А для чего, интересно? Белмәйем, аларын белмәйем. Алар һоралар, миңә 10 литр кәрәк, пожалуйста. Блаблакарға ултыртаң да ебәрәң. Короче, ат менән бейәнең разницаһы юҡ ти Айбулат әйтә. Прикиньте, сын фермеров шулай тип әйтә. Ну, это тоже это. Сейчас тебя все фермеры засмеют. Дуҫтар, между прочим, реклама легко и просто не дается. И деньги от рекламы тоже легко и просто не дается. Хәҙер меня заставляет рекламодателдәр залезть бына уның башына. Все залезла, прикиньте. Тайып ҡолап китмәһә. Бында вообще тут тайғалаҡ, между прочим. А как я слезу потом? Нифига я не могу спрыгнуть. Давай, Марио. Марио. Нет, не Марио, дай руку, пожалуйста. Блин, надо было сразу сюда залезть, тормоз, блин. И как мне сюда? Прыгай, как Марио. Я не знаю, как вы будете это доставать. Это не достать. Нет, да. Ну ладно, спишем. Нет, доставайте уже. Что, реально, что ли? Конечно. Да там дырка такая, там собака не залезет. Тарки от Кингстон. Потом поймай меня. Сертификаты на 10, на 5, на 3 тысячи рублей. Эй, что не ловите меня? Подарки, что ли, не нужны? Мамочки! Я чуть не упала, блин. Все, давайте, забирайте свои подарки. Поехали. Виталий, смотри. Че, вообще ничего не выходит? Нет, Только лицо сюда, ладно? Ага, лицо сюда, я машу. Попробуй сам, блин. Айда, спокойно. Ты чё с тобой? Ну что с тобой, блин? Меня... Он аккуратный, какой опасный. Ну, блин, надо типа меня. Кого ты потом продюсировать будешь? Так они даже ногой ничего не могут. Дырка маленькая. Ничего не могут. У Гульнара пайда просто беләләр алар. Трус белорус. Трус белорус. Үҙең яҡын килмәйһең бит әле аттарға, блин. Трус белорус тигән була, блин. Алыҫтан төшөрөп үҙеңә рәхәтләнәсең. Ага, я все детство на лошадях табун Ой, пас. не ври, блин. Все, а, давай, Давай быстрее. Всем условия, дуҫтар, под видео. Так что участвуйте и выигрывайте. Подойдут. На. Все, снимаем. Давай. Снимай. Стойте, стойте, аккуратно. О, вот талаша башланы. Что, нейтралку поставил? Нет, я сцепление не буду трогать, я боюсь. А если вообще выключить и просто на нейтралке? Просто на там нахуя. Ҡасан. Молодой, да? Сейчас нейтралка, да? Что, трактор не боишься, надеюсь, хоть? Смотри, я же тебе сказал трус белорус. И вот здесь белорус написано. Пакет куда? Блин! Давай. А также, дуҫтар, дарим 3 сертификата. Рули, рули. Тормоз. Хәҙер, дуҫтар, мин һеҙгә күрһәтәм, нисек Гөлнар апай эшләй ҡымыҙ. Бына өйөндә эшләй. Это кумысная комната, между прочим. Ошондай бочкаға тултыралар. И бына ошондай бер ни менән, не то швабра, не то нәмәкәй, әллә нәмәгә оҡшаған. Я не знаю, как это называется, дуҫтар. И вот так надо взбивать. А это для чего, Гульнара? Полчаса. Ну, чтобы кислород бөтһөн. Насытился кислородом? Насытился кислородом. И? Да. Ҡасан әсей инде? Нисә көн тулға тейеш? Бер көн. Бер көн? Вот с утра башлайбыҙ. Ага. С утра, например, вчерашняя закваска, свежий һөт һалабыҙ, бутайбыҙ, бутайбыҙ, Ага. полчаса, например, где-то полчаса. Потом опять свежий, ике сәғәттән тағын һалып китәбеҙ. Ага. Тағын һалабыҙ, тағын пять раз инде. Потом в конце тутыраһың инде уже. Закваска ҡалдыраһың да. Биш мәртәбә килеп бутап китергә кәрәк, получается, да? Часто тутыра. Часто? Часто. По полчаса. Һөт һалғас полчаса, а Ага. там можно вот немножко перемешать и Ага. Ирегеҙ зарплата түләй. Ну, кем кемгә зарплата түләй. Представляете, бына дуҫтар, бөтөн эште почти Гөлнар апай алып бара. Получается, бейәне һауа, 28 бейәне һауа. Шунан һуң алып килеп һөттәрен ошонда ҡоя. И көнө буйы ошайтып туҡый. Это туҡый получается, или как говорят? Ага. Ошайтып туҡый, эшләй ҡымыҙ, разливать итә бутылкаларға. И шунан һуң ебәрә һатырға городҡа. Представляете, мы, дуҫтар? Ошондай пластиковый бутылкалар заказывать итәләр ҙә. Бына ошондай коричневый төҫтә. И шунан һуң бына Гөлнар апай разливать итә бутылкаларға. Никакой химии, экологически чистый ҡымыҙ, бер нәмә лә ҡушылмаған, дуҫтар. Шулай. Ныҡ тәмле, между прочим. Кобылье закваска унда и кобылье молоко, чистое кобылье молоко, без никаких Никаких примесей. ароматизаторов, ничего Юҡ, нету. юҡ, беҙ даже ундай әйбер турында мин даже знать та не знаю. Бисмиллахиррахманиррахим, дуҫтар. Бына үҙ ҡулдарым менән ҡойған ҡымыҙ һеҙгә кәрәк булһа, дуҫтар, подписаться итегеҙ минең аккаунтҡа. Мин һеҙгә ебәрәм почта аша. В основном Раевкада реализовать итә, Стәрлетамаҡта. Ага. Ә Өфөгә? Өфөгә бик барып етә алмай инде. Нимәшә? Үҙебеҙҙең клиентлар, үҙебеҙҙең ниләр вот разбирают сразу. Беҙҙең икенсе көнгә бер бутылка даже ҡалмай. Өфөгә барып етә алмай даже. Прикиньте, дуҫтар, бына был Давлекановский ҡымыҙ, представляете, мы даже Өфөгә лә барып етә алмай. Потому что уже Раевкала, Стәрлетамаҡта махом разбирают. Прикиньте, ябабыҙ да. И все, ҡымыҙ готов. Ошондай этикеткалы ҡымыҙ сыға. Сығара үҙе Гөлнар апай һәм аның ире. Алығыҙ, рекомендую, потому что, дуҫтар, мин үҙем күрҙем, нисек Гөлнар апай аппаҡ ҡына таҫтамалдар менән бейәнең эсәктәрен һөртөп, һауҙы, тап-таҙа итеп бына весь өҙөп ҡуйҙы. Шунан һуң үҙе туҡыны, и бына ошондай тап-таҙа һауыттарға разливать итеп ебәрҙе магазиндарға. Короче, дуҫтар, имеется в виду ҡыҙҙар, мин һеҙгә бында таптым холостой егет. Ныҡ һәйбәт, исламда, дуҫтар, представляете мы, намаҙҙа, ныҡ ипле, ныҡ төҫкә матур. Бына ул, исеме Джамиль. Джамиль, все правильно. Давай, Джамиль, расскажи о себе. Сколько лет? Почти 27, вот в октябре будет 27. Ага, ты весы, значит? Да. Ага. Но в исламе нет такого. Да, нету? Весы, там все, Да? астрология, это все. Ага, это понятно. ширк, все это считается. Вот. И? А, ну что? Где работаешь? В King Story. Сегодня вот рекламу снимали как раз. Ага. А кем работаешь в King Story? Я занимаюсь созданием контента, Ага. ведением социальных сетей. Ага. Вот так. Ага. Между прочим, Джамиль ищет девушку, которая тоже в исламе, богобоязненную. Ҡарағыҙ ниндәй матур егет ул. Ул еще высокий, дуҫтар. Высокий и стройный. Вообще лакомый кусок. Аны һымаҡ егет, һеҙ башҡа бер ҡайҙа ла, дуҫтар, тапмайһығыҙ. Бына это эксклюзив, между прочим. Эксклюзив. Сегодня в моей рубрике «Танышайыҡ». Тебе какая У тебя девушка нужна? Такая рубрика, да, есть? Да, у меня же рубрика есть, «Танышайыҡ» называется. Между прочим, у меня 5 человек поженились. А, ну ладно, тогда тоже на никах позовем. Конечно, обязательно.